Za io andray Akoran dia fanomony amin'ny tanàna. Za ande amiry mamaha. Misy raha idininjare zegny zare kila volana sampatagny zay jiaby. Fiafrina. Tsy haiko, ny haiko ny fanaovana raha zegny fa izy fa tsy miandry zany an tsy nagatify. Tsy haiko ny mamarina fia. Ok. Rafa izy. Ainda vai aqui usar quantos bons gente que são mais informações. Eu quatro anos, cara, que chave, Ana moky tio, mbola tsy afo mila bandesiko. Tsy firme andro. Atsia. Olha, vera, ui. Tsy dinika za fa 10 heures zegny anaovana pitiko moky ty sa. Trantran feky. Ataoko tsy vita fa raha dioko tamiry mamatany. Tsy vita zany trantran feky. Tsa, pitiko moky tao. Avadiko. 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 Fanandrosi. Tandro fe raha tiako kirinaka ndregny tany tio. Ody za andro efa 9 heures efa 10 heures. Za tsy mataoko mandeha miry mamaka igny. Matry tany aketo na pitiko moka alfagna fa. Avadiko. Ha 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 ha!